Hello, rimchaksoa sakantikon changsate gitalgipa video-ni bakna, andakgimin da·alba na·simangna anga Useme-ni gimin ra·baenga, ian Useme da·alo gital update ong·ani gimin anga na·simangna video-ko tariatengamo. Aiao inmanpile nikamo ia Useme platform-ni ba Useme ia app-ni namani gimin aganatgenchim ong·ode angade aiao inmanpile nikjokmo. Mainanoba dakpile gital gital updates ka·enga, na·simang iako gimana keni, na·simang iako ban ong·na kenimin, na·song register ka·jaenga, join ka·jaenga, na·simangna anga aganatna gita sikenga, maming kenanian dongsrangjajok da·ode na·simang iano join ka·na gita. Aro na·simang ban ong·gen ba bon·chipgen ine na·simang chanchienga. Ia bon·chipani katta dongjajok, gimik dakani dongjajok, na·simang iano knae ra·bo ian lifetime ong·aignok ne. Dakemina na·songna anga mingsa aganatna gita sikenga. Da·alo iano gitalgipa updates sokbaha ian map pin-gipamo. Map pin-gipa, ia map pin user ID-ko tarina gita an·ching offline tarigenchim ong·ode ba an·ching Useme-ni through ong·gija an·ching tarigenchim ong·ode 50,000 tangkako game mingna an·ching ia map pin ID-ko ba user ID-ko tarina gita nanggen. Uni gimin na·simangna anga skanggipan dike aganatenga. Jerangan na·song Useme-o link ka·kujachim ba register ka·kujachim, sorry, dakgimin na·simang iano join ka·bo, ka·telbo, ka·telbo na·songna anga aganatenga. Maina, na·simang iano map pin-ni gimin anga na·songna talatgen, ia map pin-ni gimin dakpile da·o viral ong·taengjokmo da·o changsa. Ia map pin-gipara mai dakgipachim na·songna anga sulsul anga talatgen. Na·simang iano join ka·kujagenchim ong·ode na·song join ka·telbo, na·simangko anga aganatenga. Maina anga agree ka·e aganatenga, ia Useme app-aramo, Useme platform-ara maming saloba bon·ani dongjawaha da·ode. Uni gimin ian an·chingo India-o ge·sa dingtangmancha iano platform-ko tarigipa ong·a. Useme-ko dakemina Useme-ara mai dake kam ka·engana. Da·o an·ching India gimikon dakpile Useme-ara kam ka·engamo. Uni gimin Useme ine aganengonmo use karega, na·simang nikengabamo. Uni gimin na·simangba use ka·bomo ia Useme-ko. Uni gimin na·simang Useme-ko use ka·na gita na·song kenna gita nangja, na·song jajrengna gita nangja, na·simang namen na·simangna anga aganatenga, na·simang ka·dongbo, ka·dongbo, ka·dongbo Useme-omo. Uni gimin da·alo an·ching Garo Hills-o leader ong·giparang baditaba sak dongaha. Dakemina ia leader-rangan da·ode an·ching meeting-rangko ong·atgnok da·ode, meeting-rango na·simang Zoom meeting dakemina na·song join ka·emna skie ra·na gita man·gnok, uigijanirangko sing·na gita man·gen. Dakemina ia map pin-ko da·o gital update ka·ataha. Dakemina ia map pin-ara mai dakgipa, maina gamchatgen ine na·simang chanchienaba donga. Ia Useme-o na·simang membership ka·jagenchim ong·ba na·song photo mangmangko upload ka·eba na·simang kamaina gita man·amo. Ia photo mangmangko upload ka·eba na·simang baditana kingking na·simang followers bang·achim, baditana kingking na·simang friends bang·achim, unikri na·simangni photo-ko salo minggni upload ka·genchim ong·oba na·song views-rangko man·aigen ba chong·motan tangkarangko earn ka·na gita man·aigenmo. Uni gimin na·simang iano photo mangmangko upload ka·eba na·simang membership ka·jagenchim ong·ode 799 tangkako gamjagenchim ong·omangba na·simang iano photo upload ka·e na·simang earn ka·e dongna gita man·aigenmo. Dakemingna na·simangna uan aganatenga mingsa. Dakemina map pin-ni gimin anga da·ode na·simangna talatgen ne. Ia map pin-ara mai dakna nanggen, ia map pin-ni user-ko chong·motan ia map pin-ko join ka·na ba ia map pin-ko an·chingni CSC dongamo, CSP account donga, ian dakgipa gita ia map pin-ko an·ching tarina gita man·gnok. Ia map pin-ko tarina gitara an·ching offline an·ching Useme-ni through ong·gija tarigenchim ong·ode 50,000 nangska tangkamo. Uni gimin ia Useme-ni through na·simang ia map pin-ko tarigenchim ong·ode 2,499 mangmangsan nangaiamo. Uni gimin na·simang ia Useme join ka·em na·simang ia map pin-ko user ID-ko tarina gita man·gen. Ia Useme na·a join ka·chengna nanggen, indiba Useme join ka·jokon na·simang ia map pin-ko tarina gita 2,499 tangkakosa nangaigen. Uni gimin na·simang ia Useme join ka·telbo na·simangna aganatenga, agree ka·e anga aganatenga mo. Useme-ara bon·chipnagipa, bon·chongdiknagipa ong·jajok. Uni gimin Useme-de permanent ong·aignok da·ode nang·ni lifetime ong·aignok mo. Useme ia app-de ba ia platform-de mo. Uni gimin na·simang jerangan join ka·kuja na·song join ka·nagiparangde angni description-chi re·angbo. Ua description-o anga na·simangna link-ko on·atjok. Ua link-ko sikdepemna na·simang download ka·na gita nanggen. Ia Useme-ni link-ko sikdepgenchim ong·ode Play Store-chi nang·ko rimanggen. Play Store-chi rimangon na·simang ia Play Store-o download ka·e, install ka·e, ja·man na·simang iko login ka·bo ba register ka·bo, na·songni PAN card ming Aadhaar card-ko nanggen, iano verify ka·na gita. Uni gimin, jen somoi na·simang ia PAN card, Aadhaar card-ko verify ka·a, uni ja·mande na·song mamingkoba dakna nangjawaha, salo photo minggni, photo minggni na·simang upload ka·emna dongaibo. Ua nang·ko photo upload ka·jokon nang·ni photo-ko like ka·gen, share ka·gen ba comments ka·gen. Uarangni nang·na tangka napiaigenokmo. Uni gimin, da·ode an·ching ia map pin-ni gimin skirangna, ia map pin-ara indake ong·genmo. Ia map pin-ko na·a tarigenchim ong·ode, ia map pin user-ko na·a tarigenchim ong·ode, na·a 2,499 nanggen. Ian Useme-ni through mo, Useme-ni through tarina gita nanggen. Jeko agangenchim ong·ode, ia Useme-ora ba ia Map PIN-ora mai dakgipa dongana, iako purchase ka·na gita nanggen mo. Purchase ka·na gita nanggen. Ia Useme-ko purchase ka·jokonode na·a 2499 gamjokonode ia purchase ka·jokonode na·a iano mai dakgipa profit-rangko man·gen nokna. Da·ode mo. Ia Useme-o jen somoi na·a Map PIN-ko na·a purchase ka·a, purchase ka·ani ja·mande na·a tangka iano 2499 gamani ja·mande iano indakgipa benefit-rangko man·skagen nokne. Degimna iano jen somoi na·a ong·katangenga, an·chingni bang·batan Google Pay, Paytm, PhonePe ba dingtang dingtang application-rangko an·ching jakkala tangkarangko pay ka·na mo. Uni gimin jen somoi na·a ia Map PIN-ko ba na·a ia purchase ka·achim 2499 gamachim, unode na·a mai dakgenna, na·a iano iani through-an na·a dokanrangoba na·a tangka gamna gita man·genok. Dokano na·a scan ka·emna tangka gamgen mo. Dokano scan ka·e tangka gamode na·a gongsaba man·piljaba mo. An·ching Play Store, ia Google Pay aro PhonePe dakgiparango an·ching tangka gongsaba man·piljaba mo. Indiba, jen somoi na·a ia Useme-ni through na·a ia Map PIN-ko tariachim, ia Map PIN-ni gita na·a iano pay ka·genchim ong·ode, ba scan ka·e na·a tangka gamgenchim ong·ode, nang·ni tangka gamgipani 3%-ni na·a cashback man·pilgen mo. Cashback man·pilenga. 3% nang·na tangka on·pilgen. Iano na·a bisongna GPay, ia scan ka·emna tangka gamgenchim ong·ode na·a 3% na·a tangka cashback nang·nan man·pilgen. Uni ja·mano na·a ianon deposit ka·naba man·genok aro withdraw ka·naba man·genok. For example, na·simangna anga aganatenga, an·ching da·ode job card ong·jamaina dingtang dingtang ua nigrani kam mo, uandakgiparang, da·ode tangka napani somoio an·ching badiaba songrangde bank re·angna gita chel·a. Ba badiaba songde an·ching bajar sepango dongja, cyber-ba dongja, ba CSP-rang dongja. Uni gimin na·a iano Map PIN-ni through na·a bisongna job card-ni tangkarang napgenchim ong·ode na·a withdraw ka·e on·na gita ba tangkarangko oke on·na gita na·a bisongna man·gen. Jen somoio na·a bisongna tangkako ia Map PIN-ni through tangkako oke on·a, na·a purchase ka·ani ja·mande, na·a iano tangka bisongna oke on·jokonde, saksanikon ba changsanikon 3%, 3% dakemna na·a commission-ko man·rikgen, ba chong·motan cashback-ko man·rikgen. Dakeba na·a ka·na gita man·gen, aro bisong deposit ka·na nanggenchim ong·ode, deposit ka·ataniba na·a 3% aro cashback man·taigen mo. Dakemingna, dingtang dingtang iano donga, jeko agangenchimode na·a iano tangka withdraw ka·na, okna, deposit ka·na mo. Ian dakgipani cashback gimikan 3%, 3% dake man·gen ne. Aro iano na·a da·ode mo, na·a je bostuko na·a bi·atengachim, ba je bostuko na·a gipin country-ona, gipin state-ona watatna gita chanchiengachim mo. Iano online bostu, jeko agangenchimode, ia online bostuko na·a je biapona na·a watatengachim ba country-ona na·a, je state-ona na·a, iako bostuko watatna gita am·engachim, ia bostukoba na·a ia Map PIN-ni through-an watatna gita man·genok. Ua nang·ni watatgipaniba 3% na·a commission man·gen. Jen somoio iako bisong deliver ka·a, ua deliver ka·giparangnaba 3% napgen. Da·ode indakgisajok mo. Jeko agangenchimode Amazon donga, Flipkart donga, Meesho donga, Myntra donga mo. Uandakgiparangba da·ode iano purchase ka·esa bisongba deliver ka·genok. Jeko agangenchimode bisong da·o deliver ka·enga mo. Ia Amazon, Flipkart, Meesho aro Myntra iandakgiparango. Ua bisongde commission dongja mo. Uni gimin ia Map PIN-ni through na·simang iano purchase ka·emna na·simang deliver ka·genchim ong·ode, deliver ka·giparangba iano saksanikon 3%, 2%, 4% dakemna tangka cashback automatic man·rikskagnok mo. Uni gimin na·a je bostuko na·a bi·atengachim ia Meesho-ni ong·jamaina, dake Myntra-ni ong·jamaina dingtang dingtang shopping-ni an·ching application-rang donga mo. Uarangniko na·a online ka·atgenchim ong·ode, ua Map PIN-ni through nang·ni Map PIN user gitasa sokbagnok mo. Nang·ni Map PIN user gita sokbagnok, nang·onasa bostude sokbaskagnok mo. Dakemingna, ua bostuko na·a bisongna deliver ka·atna gita man·gen. Nang·ni bostu dongachim ine na·a aganatna gita man·gen, dakemingna bisong ra·aigen mo. Uniba na·a commission man·rikskagen ba cashback man·rikskagnok mo. Ian dake ia Map PIN-ara ja·mano na·a purchase ka·ani ja·mande kam ka·gen ne. Indakemingna iano dingtang dingtang aro option-rang donga. Anga mitamkode anga gualatengaha, dakemingna na·simangna anga ja·mano video tariataigen iani gimin. Dakemingna iano na·a baditana kingking na·a iano dingtang dingtang scan-rangko ka·a ba kam ka·a, Uandakgiparangni nang·na gimikni totally 3% napgenmo. Indiba na·simang iano user ID-ko tarina gita chong·motan ia account jeko agangenchimode mo, ia account-ko, Mefin account-ko tarina gita na·simang offline tarigenchim ong·ode ba na·simang Yuzme-ni through tarijagenchim ong·ode 50,000 tangkako gamesa na·simang iano Mefin user ID-ko franchise ka·na gita nanggenmo. Uni gimin jerangan na·simang Yuzme-ni through iano franchise ka·genchim, iano franchise ka·ode 2,499-kosa nangaigen. Uni gimin na·simang ma·signok da·ode, na·simang iano join ka·bo aro register ka·bo, na·simang Yuzme-o, na·simangna namgipa chance ong·enga ian, iani lifetime ong·aignokmo. Lifetime ong·aignok, uni gimin na·simang ia Yuzme app-ko na·simang bon·chipgen ine chanchinabe, bon·chipjawa. Uni gimin na·simang da·o membership ka·na man·jagenchim ong·omangba, na·simang iano join ka·emna na·simang donchengbo, aro register ka·e donchengbo, na·simangna aganatenga. Uni gimin na·song link-ko description-o re·ange sikdepbo, na·simang join ka·na gita man·gen. Uno refer code-ba donga. Talbate ma·sina sikonde, na·simang WhatsApp ka·na man·gen, WhatsApp number-koba anga uano on·atenga ne. Re·emna WhatsApp ka·e sing·atna gita man·gen. Re·emna jerangan na·simang ia Yuzme-o join ka·na gita PAN card dongjachim, na·simangna PAN card-koba anga free tarie on·kuenga, na·simangna contact ka·na man·gen, PAN card tarina nanggenchim ong·ode. Indakemna da·alni video iasan, indakemna sanggipino anga next video na·simangna anga talbate, ia Mefin-ni gimin, ia maidake franchise ka·na gita nanga mo, iani gimin anga na·simangna video-ko tariatgen ne. Sakantikon mitela, na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina mo.